Mentaro arong ari soe jangatum paglongkam dikrut pi alang sun kedamatowar pangthirasai kedengpon. Mentaro ari soe jang lapen paglongkam dikrut pi komiti tumpen chingwai ponsi ke pangthirasai kedengpon. Labangso ke pangthirasai lake non headpen leke klempon pukalilo. Kedamtang ahutpen pusita mentaro ari soe jangatum pen cherabdun versi pangthirpon bom bangbomlo. Lapen labangso asai kedengpon bernang kok lake. Mena adim mena alongri ingthir etpen kijui kelangatum aning pang samponang jipusi jasemet petpen ke pang thirasai dengponang koklo. Lapen Halloween pen ke bangatum labang sodim kijui kelang aning pang samponang ji pang thirdun etnang ji pukema thapensi labang so sai dengponang koklo. Lason si non e pherangke bang jia hota cherap cheto dun bomji pusi mentaro arong ariso e jangatum ningje pon. Lapen dikrut pi alang sun komiti atumahin pentame mentaro ariso ejang lapen SGB bodontaro phantame kechoro pajirpon. Lapen komiti ahin pen isi rat atuma phan kachuning ri padopon lake dikrut pi along kijoi kelanga phan wangtame ning arong chipi tame sita chebohong chingchek avedet nangji lapen kecho kijun tang hormu chewar kang bet asonte ilimena adi mamatsi ingthir bet poputa ningjepon. Sorkar pen kipiji atangka bang pharoi sira thomkep KPLT aratum piniarnianta chelong lelang. Kedamtang penang ananingkan pen KPLT mate okchum pranasong kheya pharman nangche songlo. Methang karbia kheya pharman kachesong karjabdun thipen ongdung atumke apiso aso ahemari chi o kangbo pen ingnam chitim ingphat nangke chekpensi donanglo. Anchot kali kheya pharman nangche song pen avia phikbu pen aprantame chipilo. Bonta kedamtang pinang an aningkan alompen karbianglong okchum pranasong nangdolo. Laso hut okchum pran asong do anta monsama phan hongwang nang popupen Central Sorkar Assam Sorkar lapen Karbianglong Autonomous Council atumpen song trok angbong lamdon chetokponlo. Bangso tengpen Cadres mate song klem bang atum anapan inut pen lak thomra suri inkoya tangka kipiji poalam chakpilo. Laso tengpen song klem bang atum sitame eson bak awar sai long ipo lapen ipiso eso chelang ilong popu mathaponsi ning cheparong rentilo. Bonta bangso tangka ongdung songlong ki klem atum pini arni anta chelong renti te detlo pusi pherangke amai long pangdakpon. Bonta KPLT aralong kedo bang pharoi sira thomkep atumke pini arni anta sorkar pen ki pipon jia tangka lak thomra suri inkoi kelong jia phansi towar chonghong nang bomlang. Towar chonghong bompen nonpu anta atangka bangke long ledetsi ari chepar pulok asonsi nang mandetlo. La anchot kalisi hong pen sorkara thengno bang deta phit anta sorkar pen thanga kerapta longdun bang vedetlo. Bang sojok pini di phukla balong pherangke ame ingni ponsi pherangke ame padopon. Pherangke ame long kaningje pon atengke sorkar pen nangki piji atangka prabjin pen nang pinangje. Lapen Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangsitame Arsik Jit pen nangchingwai pidun pamenangji pusi pherangke ame long ningje pon. Nilitum labang so tangka jongsi long ledet pute kupi koson pen lo nonapor kerengji atowar ki klempo. Nilitum rat along chongdat dunji pusita nangtum ki songamunit kheya pharman kache songatumle punang puthurong amat kachongdat ji aphan anta athai amat se ave. Pirthelong kai kirla sonsi toklanga hin kethek akenang son. Lasi nilitum asomara phanta toklanga hin pacharli dun ingtungduk. Lasi lahaya tangka kelong pen jongsi longpon lo polote nilitum asomara phanta lo pacharli dunji awarsai longpon. Nilitum aphan dokumen anta nang thonangji pupena jok aphong thondamlo. Lapen kipinangji do anta pidun laplo. Bonta pini arni anta bangso tangka longle. Lasi nilitum aphan nangki piji atangka pulote nang pipa prap nangji. Lapen jongsi nangki pipelo pusitame nang pachini dak nangji pusi pherangke amelong ningje pont. Pu alang le ningje lo chong lo.
Iya sian mah ni toy po pada dam nak pada kosong nak gari bala do ya do tum ahok ni tum Cadres an poisa sikai se hajira do na poisa si tum churung pensi ni tum piji dia sa chairman sa fan pe dam nak angka sebab cuncit dia pada na pen lah angka hajira do thai da we ni tum ahok se sanda na hello kalong ni tum ahok lo sarkar pen tok da pen phike nilitum thang nak ta kerap long le pin la che ang thek da wala la pen ka duk awe rata so da chini la pen tum kilong che thek long le la 130 la Nang itu langsung kong ko pa hin lang la ne si tuliram sar hem dam lo alang li hem dam pe alang li guwahati nang pe lo jingki lo pu bas da hum thom nang pi la pen dam lo nitum aji asar pen se dam lo adak dam pen ni tu makam chunam de delo la pelong de delo Mirtalin Tisopi India National PEFI Karate Noida UPLong Kechengsi Hinyanong e gold medal kachepalong dun Lakhakre Troxy Socheng Dhenta constituency ke parlo Rongagora Sarthi Tiso Ronga Meka Raju Tisopen Premi ing tipia tumasopi Mirtalin Tisopi Karbianglong aphan mate Karbiakhe kedo anatuma phan isi thetananong me wan pipon Bangsonong melake first PEFI Karate India National Game Noida UPia deralong 1-1 combat lapen team kata kachepate ponalong Mirtalin Tisopi tame chepate dunpen Bangso kachepate dunalong Mirtalin Tisopi Karate ke thekserajok kechengsi hini gold medal anong e chepalong dunsi Karbianglong aphan thetananong me wanpi ponlo Mirtalin Tisopi alanglake Nagaon district Kalia boralong Faith Weight Academy Thihek pen FWA along pensi state level lapen non-national level angdeng anta chepale dunlo. Mirtalin Tisopi aphan Socheng Dhenta press team pen anso se angsong angdeng an kachepale dun thu thekji aphan ningkapat hidun lapen aning kaparung ponji aphan pura humri damsi Mirtalin Tisopi phan karbia poho pen archoponlo. Lapen non kebangji thang chiklo tame puthot national game kapathu dun thuji aphan puthot Jisik Ponthulo Pusi pherangke long nang thandun Mirtalin Tisopi aphan Karbianglong Autonomous Council apen ba pai po hin ben stami ningrong piglo la pe non alang non ni supia ko next ke kala do tholang la pe Mumbai dong February 5 tarikh pensi do thuji angke nang le supi ke cheng ben pini an itu non la gold medal duita gold medal ke long dun penan la solong na tum khidat mate nang tum financial komane akirap nang tidun doma mate nang tum jongjong nang likhi nang da pensi bangso anang deng palidun theklo nang ahok lang nang lingkar juta tum pining an pinang an Guwahati pencheng lok Dibrugarh pencheng lok an par ke non Noida an sitame pathudon lo se along tin ki pathudon stame medal bangke hoy gold medal hoy pemge silver bronze la son along tin stame kelong dondo bortista me non damtang an bangke ile un an bangke ni si bor ipon bomno cross mo pona jatuna si non ke bang ilang si next la Mumbai long bangke kita kato oi pham Cirap Cito sonte ite gidingu cirap Cito do sonte ningarong
Sama.